1 trawst, teiars a 2 gôl geidwad pwerus yn arbed y gôl. Mae yna lwyth o bwyntiau ar gael i'w hennill a Llanbradach ydy'r tîm nesaf i daclo sialens y sgwad. Mewn zob. Person gyntaf yw Leri, mae'n striker, mae'n twin a mae'n cael ei geni ar Calan Gaeaf. Nesaf yw Lucy a mae'n chwarae yn midfield. Great celebration, ond yn anffodus nath hi ddim sgorio dim pwyntiau ni. Jane sy'n nesaf a mae hi'n captain y tîm. Nesaf yw Darcy, mae'n rili dda gymnasteg. 25 pwyntiau, pwyntiau gantaf i'r tîm. Nesaf yw Ella, mae'n chwarae bobman. Daisy sy'n nesaf, mae'n chwarae defence, ond dydy hi methu tackle yn dda. Nesaf yw Liz, mae'n defender, ond mae kicks i lan y field yn amazing. Mae'n disgwyl llawer fan hyn. Nawr ni ar 125 pwyntiau. Jessie's nesaf, a mae'n ferch y coach. Lauren sy'n nesaf, mae'n chwarae goli, a mae'n fan enfawr o Cardiff City. Dyn ni ddim yn neud yn dda, ond mae'r celebrations ni yn gwych. Nawr mae gan ni'r coach Scott, mae'n amazing ar pêl-droed, a gobeithio mae'n mynd i gael ni rai o pwyntiau. Wedes i ydyn amazing, mae gan ni 200 pwyntiau nawr. Yes! Strike gwych gan Scott, ond nawr mae'n tro fi. Sgwad Llanbradach with 200 pwyntiau.